Titu Sarkar bertajak mani parti bungo paithago krak saro krok saborok torom ka bisalgo thanani pulis minimum Sumon Singha no naitugui maya anggai lai thangnai 7 January salmario bini bufa manik Singha no romoitu mani pulis krak saro romjaknai Sumon Singha no bisalgo dabanago tisaka pulis lai thangnai bisini 30 December salmario mailarai mani parti mungno tei Sumon Singha ni yago mairaka mani barbai bujagai thimrajak tongmani bisalgo kolkoria amsani Titu Sarkar mungoi kroksa borok parti mungni loge loge no bisalgo sakam logo tlangai thangmani bono amchaini lukurok phiaba bini sak belai hamyani bagai paithago rohorjakmani bono agotala jibi sakam nogo paithago agotala jibi sakam nogo sogoi kheno theika Titu Sarkar mungoi oborok parti mungni yagulo Sumon Sarkar tei bini bufa manik Singhani mungoi bisalgo thanao khlaijakmani murder case ni FIR koksilsa mungmanmani yagulo lai thangnai 7 January salmario manik Singhano rommani pulis phiaba kharjak tongmani Sumon Singha paithago huijak koktomani bisingtei krak salfungo Sumon Singhano romkha bisalgo thanani pulis krak saro romjaknai Sumon Singhano bisalgo dabanogo tisaka pulis bisalgo ni simi asisni kokthom chini khorang